Oke, bersama Fatwa Dubalang Sati Jo Makson Sawa Padang Gantiang Atua lamalang indak babini lalu baganduang joka pindiang mati yang lamo mati pajak kalapu oto di kandang sebuah oi lama tiba diawa oi gilo manyupir oto urang denakaan iya lali musik Hagia coy. hey asik Dedi Foto mati pajak de abatan bai kama ilak nampak juo dek polisi amo inyo gala oi hati awak sana oi jandu namanya anak baula di fatwa pulang kalau mati pajak bea oto batang gai kamaila awak nampak tiyo hari dasang kode awak jurang lain ni nyobai hoi karena nyo tilang pulo mati yo hari kalau mati pajak sadonyo nara manggalakan itu mana ada yang matan kunaniko oi nande pak koti lain abagoyang namun yo sawernyo hanyo surang hoya kiala kami onde salai surang oi dia kami taga anak samula manggalobang anak lanyo tiri anak kandung sama lamko de ayo makson bagoyang abaduo abado tangguang ngancak dia kia duo nak samo bagoyang tali bule di botol limun kalau lah pajak mati sadonyo nana manggalakan oh arti tak babini kadang cilok bini kawan jangan sampai hey hey Wah yang produksi yang dulu dak amo inyo gala oi hati awak sana oi unjuan kawak saku mulai lapang kok lainyo kanda apa goyang oi biarlah kami denda sama badenda oi dek 50 amak son kini nana malayang bianaknya kita oi yo badendangkan oi dek kita bagi onde amak sana surang oi untuk kembali goreng aja bakwan lai dek pak koti agi amambari asanya kita lai sehati Manyo hati ne ama indah kaibo lai awak ambil nyobat si an perlu jari Aki masuk hey lain anak bakanda jo mati pajak oi awak diaga oi jonan biru oi lainnya unjuan no varian indah oi yang ngoden sasak dia nanya maksud dulu kok nyampang dek kita ndak juo di bari elo onan kita baranti bagoyang onde abang ambo oi tarimo kasih kok manggale jawi lamonyo lai kadang de 50 ala kini yo ala datang oi nan merah baaka banyo
sisaku mason ala iya dolimu. Tadi lagi si pen taraga bagoyang beginilah bagoyang kok sawernya wala hilang. Oi dek mancalia cincin abang gadang oi takkan pulo cincin marandona hilang. Lai dek tukang organ laman dapet pulo mainan lana disawer de artis gitu. Oh terima kasih kebake abang maniko eko ada tambah-tambahnya wak terima duo. Semoga lana nyawa pak banyak hasil anak amenyo biar anak sanang dek gitu baduo. Analah dia gia dek kandala basamu di bola dek gitu dek kaya si penda ado. Lai kok nyo sawer oi tadi mano Apa? Maya Mbak Diva. Lai na merah-merah tadi tampak dek gitu tibo ka iyo bana lah hilang kasadonyo. Onde de apa? Mana na cako? Ba ade lah bagoyang piti tak dibarinyo. Kok nyampan anak ngai ya lala oi lalinda ado elok lah ka dicari oi nala kasih sano. Kalau nyawa pak membari aku, oi namu ade neta junon le sudah iko. Biar nak sama sana oi salam malamku oi nala dari jauh dekinilah nampak. Lain anak taraga oi kanda abasamo kok lai dari siko toke kasadonyo. Onde de udah, oi nana baju kuning. Onde de balakang lah sama lamko, elok ke depan, oi udah bergoyang. Kalau namu bagoyang dan japui sudah iko. Aki kali dah, sih. Oi nande apa tadi Allah menyuruh lama ngaruh saku-saku nyola sama lamko. Onde de apa itu wetala karua. Bade pakabur apa? Badak tak mungkin belakang pentas wak bagoyang depan. Oi nan apa-apa de alama nyawer oi nan indua ba akabanyo. Onde beko apa itu onde ko dan jewer. Endak tapai janji lah semalam ko. Asik Aki Oi nande apa epitinya banyak. Onde merah-merah sajo lah isinya. Onde de tuang iko tua awak. Oda pe pambali sampo peso dan pagi beko. kok lai dek niwati yo alama narimo oi nalana de ambo iyo mano. Oi nandi bulakang alaya dokin. Ai mangarua udah lah sama. Lai sawer datang nan elok kamu ko nak samu bagoyang desa lala malamko. Kok Ya dan japui untuk denai malam ko, untuk pambali sampo pagi beko. Tolong ucapkan onde untuk denai. Kalau layado tarimo kasih dari ambo. Onde de udah, oi Allah bacarai, oi ganteng amat urang ko baduo. Makasih. Kalau kanda candonya mapen odi malah tak nyopiti konan merah jago. Onde udah, masangko tadi ambo kasih tu cie dia gianya. mati-mati duit cakap. Diante tolong dia kami kan satu deh mak bakar aja pulau. Kok lain semua lah saya kabaralia oi nan lana badendang pak jorong oi salam malamko.
Rahasia mana dapat jorong tunjuk mungkin hari sinan ada ndak bini jo marando sadang lama mandang anu andang awak alai mabuk kuno aku dape mama kayaknya asik papasan awak bakil asiani tolong adi jampui na kandonan bujang indah kamu ana dalam hati mencari balanjo untuk anak awak pulang onde jali itulah mau unjua onde udah iko lama goyangnya kepala tadorong tapi dua masua orang ala sudah yang majua badinyo onde ciek sajo onde dan malam kini tolong larikan untuk ambo sajo Rajale indah yang mak dalam hati antara ada janji yang mak babu juo barikan sajo ndek udah pakai den naik dua tak dirah dak bagara capek ngakuan mengakuati sejujur-jujurnya Pak Nangko Bangna oi para sayang oi awak bangsa indua tak ado awak lebih tipis siungan bapak makasih indua tak ado hantala di den orang banyak Alama unjua oi untuk ada naik onde na surang lai ado pulo bakasan kawati oi pandai oi untuk makson kecean pulo terima kasih oi ibu sayang besok kok barale undang kami pulo oi labi pulo de untuk abang bola pone mak baden dan saja rela tak rela kini diriku rela tak rela kini sayangku mungkin apa iko lama diraso dek cando manggili oi iti amati Janode itu adia bakato bekonyo karu asaka belai oi de udai konani tamani oi banyak hitam oi dari maninyo batu abatuanyo tu hitam manggi oi kuli hitam putih isinya oi nan bujang kok lai sekali lai oi bujang ayam eko oi kasadonyo sando manggili bujang iti amati pane manggili lai sene keluar juo terima kasih malam kini untung isu amati boy masuk asargo ambo doakan oi organ rusak punten dak dapat bagoyang urang naniko banyak de inyo pado de awak ambola pone mandendangan saja onde laki-laki beda jo perempuan oi tantu banyak jatah untuk kami oi kalau kau indah ratu pembagian dan tinggal wati lebe ko pagi hagia-hagialah mason gak sene terima kasih oi dapen saya oi tuan takur oi indah ado oi kini jatah tuan takur lai mari halo
Untuk tukang organ, tukang saluang apa sabar dulu. Gak tiko ibu beko kami bagi juo. Ajalah. Oke, piring-piring Besti. Oh, bereng-bereng, terima kasih. Ya masih bersama Fatwa Sat Putra Musik kali ini. Piring-piring. Agiwati Caniago. Iyo karesan. Piring-piring, piring-piring. Agi miring-miring Wati. Tak jumpa ras mama karona tangkang ngerasa Yani. Yani disuruh ke boyang ke sinana. Dawara. Ngeri. hidupku Kita cari uang deh. Kekap aku cire tambang nana obiri manggis bang iya bang korban sempurna ukurku bendu namanya goyang na bang baca roh kura-kura aku oh karona siapa nama abang oh Tuhan obiri manggisku oh birim-birim sekat tebunan birim-birim tambah cilena birim magoda cire tambah nana oh birim manggisku birim-birim tambah cilena tambah nana tambah cilena oh birim manggisku. Rahul Anjeli Rahul Ayo tentakun. oh Tuhan oh birim manggisku oh birim-birim sekat tebunan birim-birim tambah cilena birim menggoda cire tambah nana oh birim manggisku birim-birim tambah cilena birim menggoda cire tambah nana oh birim manggisku. Anak Medan DJ Horas Horas dah anak Medan awak bangga nih syuting film India awak tu syuting film India masih bersama DJ Eris anak Medan DJ. Awet muda ya atau udah-udah aja baru
kambing di kampung sendiri. Oh, ras hari Kok mangapa nonton kok? Aman. Ini lari le. Lari le. Kasih banyak ya. Asik. Oke